littéralement fou de cette femme, pour elle, pour l'étincelance amusée de ses yeux mouillés d'intelligence aiguë, pour sa voix cassée, lourde et basse et de luxure assouvie, pour son cul furibond, pour sa culture, pour sa tendresse et pour ses mains. Je me sentais jouvenceau fulgurant, prête à soulever d'impossibles rochers pour y tailler des cathédrales où j'entrerais beauté sur un irrésistible alezan fou, lui aussi. Je l'emmenais déjeuner dans l'antre bordelais d'un truculent saucier qui ne sert que 6 tables, au fond d'une impasse endormie du 15e où j'ai mes habitudes. Je nous revois, dégustant de moelleux bolets noirs en célébrant l'automne, romantiques et grâles, d'une gravité d'amant crépusculaire. Elle me regardait, pâle et sereine, comme cet enfant scandinave que j'avais entrevu penché sur la tombe de Stravinsky par un matin froid de Venise. J'étais au bord de dire des choses à l'eau de rose quand le sommelier est arrivé. J'avais commandé un Figeac 71, mon Saint-Émilion préféré, introuvable, sublime, rouge et doré comme peu de couchers de soleil, profond comme un lamineur de contrebasse, éclatant en un orgasme au soleil, plus long en bouche qu'un final de Verdi, un vin si grand que Dieu existe à sa seule vue. Elle a mis de l'eau dedans, je ne l'ai plus jamais aimé. Sachez cependant qu'il ne faut pas mêler le vin avec des éléments autres que ceux susnommés et qu'il y a lieu de craindre le pire à agir autrement. Le premier de ces éléments terribles est l'eau, laquelle, comme il sera démontré, menace souvent la vie. Mais il est des paltoquets qui versent de l'eau sur le marc en disant « vin de marc, tue Dieu ». Par cet acte horrifique, il provoque la gratelle, la pépille, les scrofules et la courante. D'autres versent de l'eau dans des tonnelets et cruchons sans mot dire, que ces oiseaux funestes servent de repas aux corbeaux. Songez à Godefroy-de-Bouillon, qui ordonna à la veille d'une bataille qu'on envoie aux Mahométans une coupe de vin ondoyé. Ayant perdu toute vigueur, ces derniers furent massacrés, sans résistance aucune. François Rabelais, de la innocuité de l'eau. D'autres, les plus plaisants peut-être, ont le vin amoureux. Souvenirs d'aventures de jeunesse, fragments de poésies érotiques, doux surnoms d'anciennes maîtresses, braises presque consumées d'amourettes clandestines, tout se ravive en eux et remonte à la surface sous l'effet d'un verre de vin. Et il ne leur revient rien d'autre. Durant leur bref silence, ils ne rêvent que projets hardis, de déclarations d'amour et de surprises nocturnes. Au froufrou d'une robe dans la rue, ils s'enflamment et se retournent avec fougue comme des amoureux à l'arrivée de leur bien-aimé. Il n'y a rien de plus comique que de voir parfois, sous l'apparence d'un homme habituellement austère, pointer sous l'effet du vin ce petit air de Don Juan ragaillardi qu'on était bien loin de soupçonner. Il en est d'autres chez qui le vin excite particulièrement les facultés intellectuelles. Ce n'est pas seulement une surexcitation, c'est une transformation. Des hommes incultes, à l'intelligence modeste, au langage rudimentaire, manifestent soudain un savoir qu'on ne leur connaissait pas, parlent avec aisance une langue qu'habituellement ils balbutient avec peine, s'engagent dans des discussions dans lesquelles ils n'auraient jamais osé ouvrir la bouche, et confondent des adversaires supérieurs à eux par des éclairs de génie. Puis, ils s'enthousiasment de leur triomphe, ajoutant ainsi l'ivresse à l'ivresse. Alors, ils se colorent, deviennent beaux et nobles dans leur attitude et leurs gestes, et donnent une haute opinion d'eux-mêmes à qui les voit pour la première fois. Le lendemain matin, tout a disparu. Edmondo de Amicis, les effets psychologiques du vin.